equipo anterior pero sigue igual. Lo estoy intentando, así que pasemos. O no, no. Ya. Bueno, eso fue sencillo. Difícil, lo encontré bastante
siquiera todo el dinero del mundo va a ser. ¿Cómo le llamo a eso? Pero tengo bastante experiencia. Creo que podría utilizarla para meterle algunos lados. Esto también energía.
logré, gente. Esa fue. No dieron nada. Ahora vamos a ir por ok, espero que esa haga sea un poco menos fuerte, pero si termina de gana, vamos a estar en la empieza la batalla. Por poco pensé que iba a perder, pero de alguna forma ganamos. A ver, vamos a mejorar lo que me queda por mejorar. Equipo, vamos a dejar este video por aquí. Yo soy 108 y nos vemos en un próximo video. Adiós.